Вимкнутий. Моє прання один. Бавовна. Змішаний легкий догляд. Ручне прання. Вовна. Швидка 17. Полоскання. Полоскання з пом'якшувачем. Віджим. Спорт. Тиха плюс. Біо. Ультрачорний. Ультрабілий. Моє прання 2. Виключений. Моя стірка 1. Хлопок. Смесь легкий уход. Ручная стирка. Шерсть. Быстрая 17. Полоскание. Полоскание смягчителем. Отжим. Спорт. Тихая плюс. Био. Ультрачорний. Ультрабелий. Моя стірка 2. Off. My laundry 1. Cotton. Mix Easy Care. Hand wash. Wool. Quick 17. Rinse. Rinse with softener. Spin. Sport. Quiet plus. Bio. Ultra black. Ultra white. My laundry too. Aus. Meine Wäsche 1. Baumwolle. Mix pflegeleicht. Handwäsche. Wolle. Quick 17. Spülen. Weichspülen. Schleudern. Sport. Leise plus. Bio. Ultra schwarz. Ultra weiß. Meine Wäsche 2.